mo, i-chat mo, pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! All right, damarian, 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 damarian. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. This is Captain Kim speaking. Wag mo na kung yan na, punata daw. After takeoff, we'll pump up the Kamali siya sa kuya si Angel na mustasa. Si Angel baga, padaba ko baga yan. Para mga niya ako, Angel, padaba ko. Siba ko ka, Angel. Parang nga, day ibang choice. Nakamali siya sa ko sa Angel. Siguro nga, sir, kang intern pang ako nga. Pagpaulukan mo man nga ako. Angel na ini. Kusong babaeng ini na. Ito para Malaysia. Okay na ba? Nandiyan naman si Hana May. Si Hana May Ocampo. Ano nga rin niya maganda? Mariko ta ka siya, Honey May, di ba de? Honey May Ocampo. Yan, ha? Baka lamang kung ano ini. Honey May Ocampo. Umagayon na maganda dyan ka de. Honey May, yan. Honey May Ocampo. Honey May, good afternoon. Kumusta dyan? Anime. Saka baka naging anime na ang pangalan ko. Anong gusto mo, anime? Anime, aram ko ito, BP Henry. Mas anime o kampo. Gari man na di kayo, anime. O kaya anime. So maganda, BP Henry ang anime. Ano? Mas bet mo ang anime? Ay, mas bet ko na ito, BP Henry. Okay. Sige, oy, kumusta dyan sa bio? Go ahead. Okay, BP Henry, maray na hapon sa tuyang mga tagapakinig. Sa ngunyan, BP Henry, kasubago ang natapos ang uruntahan habang nag-baili ining mga taga-tribo ka na paraw, ining mga taga-pilar. Sa ngunyan, BP Henry, ang nag-perform pa man sana ining mga taga-DCOMC asina SK Biga, asina sa ngunyan, mahiling tadig din na nag-perform pa na Malabog National High School, Drum and Lyre Corp. Alaga di man bipigirara, yung mailing sa digdi sa bench, digdi sa BO, bala na mas lalo bibihan rin na nadadagdagan ang mga tao, ang mga nagamiron digdi sa parada. Alaga da digdi bibihan rin, mailing tanay, gwapang dakulpan mga nakasunod na mga ma-perform na nagaparada. Ayun man lang bibihan rin, ikan digdi sa Bicol University, ako si Hana Ocampo, intern ka na Bicol University. Si Honey May Ocampo. Pagatuga nga po dyan sa bio. Oras natin 16 bago makalipas ang alas 3 na po. Tuloy-tuloy tayo. Si Josh Babino, kumusta na daw ang sitwasyon dyan sa lawas? Kabing Joshua? Yes, BP, nakalaog na sa bisilidad ka na Bicol University ining pangwalotang Tapos na. contingentability sa dance parade tabi na ini. And pagkatapos kay ning makalaog duman sa sports complex, mapo na ang program proper tabi kay ni BP para sa competition proper na. Aha. Alright, Okay na yan. Taon yan talagang matatanong mabitian na grandstand. Halos dahil na mahulugan kaya yung tabi ta pano na ki mga Tabo? parahiling. Talaga? And tapul pa ang nag-aarabot tabi BP nakakasunod sa lubutan kan na parada. Ano na sa sarong grandstand, sa dakula na grandstand, and so saro pang grandstand BP duman sa Balyo. Igwa pa man kin mga naga-kornya na, naga-ralaog sa kaining Bio Sports Complex. Duwa bagaan grandstand yan paglaog mo, di ba? Pagkalaog mo ng gad, sa tuo sarong, ano yan, sadit-sadit. Sa ibang garmay dakula, duwa, ang saro man sana ang gayon, Joshua? Duwang grandstand pala kay ni BP, pero tatano ko, so sarong sadit, doy man ki tao, medyo harayo na kaya ito. Duman sa dakula, ano? Uning sarong grandstand, so dakula talaga sa hampang kaining Bio Oval, Bio Sports Complex. Halos pano na tabi, BP.
surusuan na nga ng mga tao na tatanaw ko. And ilakol pa ang nagralaog digdi sa Aha. nandito na nga universidad para maghiling tabi kay naging competition proper na ang Okay. 8 mga grupo. Okay, so ano, ano na ko ng estudyante dyan? Dahil ako biti kinahiling digdi mga estudyante na nagpaka-uniform. Naguruli na? Sako pa inikan sako pa inikan Daraga area, suspended bagang klase sa Daraga. Iyo. Pero naguruli na kayo sige sa may Cal Building? Old Cal Building, naguruli na kayo din. Naguruli na... So, suspendido ba ang klase dyan hanggang maghapon? Punta ka sa bagong aga. Sa iba siguro, dahil na nag-arlog sa klase, sa iba man, nagpasirin para maghiling. Iyo. Na Pasukan nga ni dyan, so pigsusundo mo dyan, gari, dahil na, alas 7 pa na lumas ka ito. Saan ito? Nursing ito, dyan sa Cal? I deny. Ha? I deny. Ako, nursing ito, di ba? Dahil ma'am BP, Ano, ma'am? ano kita? One woman only. Okay, sige. Yes. So, yun tabi, Abunaran ngayon nga, abutan kayo ni. Okay. Okay. So, yun tabi, BP, nagadakol pa ang tao, nagalaw di sa sports complex at nakalaog naman sa desinidad. So, pang-8 grupo, ining tribo uwas noon, halo dyan sa munisipyo kan uwas. So, Okay, so kung nakalaog man sa compound ka, basta na, okay na yan. Pinaka mo dyan magkuhan. Unless na gusto pa mo pa magiling. Alright. Okay, so yun tabi, Pwede manaramon ta sa winner. Pero minutes ma-perform sinda dyan. may dagitang detalye tabi kan na guidelines kan na presentation. Pero medyo oral na ba pa yun tabi? Yeah. Program. Na may mga messages pa kay mayor and di ba pang bisita tabi. Tapos competition proper na kan 8 contingent. Yan, So, okay na sa yan. mga- Pwede ka na dyan, Kwan. Pwede mo na-pass na kuno yan ng mga interns. No comment. Batag ko dyan kisaro na permi ang isip snack. Tator ka ni Walo na ko kaan. Okay, sige. Alright, yan tabi VP with Gloriane, Cristina Milano, Ragasa, and Sude, and Kuya Boy. Hanapin mo ito si Hanimay. Ha? Baka mawala ito. Roger, ito na tabi VP. Halot mo si Hana, si Hana po na sa grupo man ni Talia. Basta Hanimay. Anime pala, sorry. Oh, gusto mo anime? Anime, tadaragin yung accent, warang H. Anime. Hindi mo na nga rin. Okay, sige. Alright, George Pobino, CCGD. I look down at the ground and I see the rain go down the drain. Fly away on Benga Airways. Fly me high, Ibiza sky. We're going to Ibiza. Back to the island. We're gonna have a party Gusto ko ng music na ni. So, gani ba kaso? in the Mediterranean. Gani ba dahil kang problema pag nadagong man tugtog niya? Gusto ko doon sa iyang kwan, ang beat kan music niya. Ha? Gani ba kaso pag nadagong mo, gani ka pig-iwal ki agong. Gani ba kaso dahil ka mga tugang pigikuan? Gani ba kaso dahil ka piglalatos? Gani ba kaso dahil kang utang? Di ba? Gani ba kaso dahil kang problema ang pinaghahampang sa buhay? Anyway, mga tugang alas 3:32 oras sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Okay. Good afternoon, Henry M. Natagaday ka na nag-orasyon. Di man kaya ka mo ki-request na? Di naman kaya, mag-request po ka mo, tanganin na mag-orasyon kita. Di naman kaya ka mo ki-request na? Pero kung mag-request ka mo, pwede po kita mag-orasyon. Ha? Naubos-ubos naman, buda. Dahil na, maluyan naman sukan ko. Ito pala, kung man ito, may oras man ito. Pero taon, mag-request ka mo tabi. Pwede ka po mag-upload mga tugang sa 0995-398-1813. Pasensya na to. So, smart ko tabi. Day ko na bubuksan. Gari route na ito talaga. So, pwede nindong apudan mga tugang sa smart. Basta tamahanap naman kita kikuan. Hanap naman kita ki ibang cellphone na pwede tang magamit. Ma-intra ko sa marathon. Ha?
Kasi daw ang pila naman sa makarigalo ke cellphone dyan. Ha? Mahintra ko sa marathon, bakit ko lamang niyang nagdadangog na dahil naman pigigamit ang cellphone. Ngaya mga Android, ngaya iPhone, ngaya arog ka yan. Ngaya Samsung, ngaya ano pa ang mga cellphone na kwan, so ngaya ano ito, iBerry, mga arog ka na cellphone. Iyo po, o bueno, di ano ang mo niyan? Last day pala mo niyan kang Pebrero. Ano? Sa aga pala, Marso 1 na. Ang bilis, ha? Bang pangyari. Marso na naman. Kaya mga tugang oras di, ano yan, ha? Mapo naman kita kan Marso. Marso gari, magiging maray ng panahon, tabi sa mga maabot na aldaw. Anyway, todo rigwa kita ki, mahiwagang tanog. Ano? Pero, mapod lang po kamo sa satuyang number na 0995-398-1813. Pag-irestoryahan tango niya na hapon, mga tugang an pigaapod na infidelity. Nata, may lalaki, mga tugang, naigwa ng agom, naghahanap pa kiba. Nata, mga tugang ta, igwa mga tugang gipigaapod na mga tao na nagchichit mga tugang sa relasyon. Buda, anday ko dyan iabot ang gipag-isip, Kuya Richard. Naaramta na ang cheating sa relationship is bad. Di ba? Aram ta mga tugang na ang paghahanap ang pananangka sa dalawang ilog ay masama. Ang di ko masabutan kung nata mga tugang nagigibo pa kamo. Baka masabi mo kaan ang sasabihin, nagigibo kita ay bako nata nagigibo kamo. Ay daw. Baka may nagdadangog lamang dyan, naka-experience sa kansiring na bagay. Pwede ka tabi mag-share, di ba? Pero di ba, ever since, mga tugang, aram ta, ng infidelity, o lalaki ka, mayagom ka, naghanap ka kiiba. Di ba? Sala, aram ta, daraga ka, nagpatol ka, mga tugang sa iba, mga tugang, na mayagom. Aram ta, di ba? Aram ta, mga tugang na mayagom ka, beka pwede maghanap kay mayaguman. Pero nata, tabigigibo ta yan. Iyan ang dakula, mga tugang na kahaputan. Nata, nagkakaigwa kay arog ka ang tabi, Mr. Chief Technician na pangyari. Di ba? May cheater, igwa nga ki, namumuya, tapano, igwa ki, nagpapamuya. Tama, ha? Igwa mga tugang ki, naggigibo, tagari ba so, may nag-aalipin kasi mayroong nang-aalipin, haro kaya. Pero, sabi digdi, the common cause, the tabi of infidelity, mga tugang, is more on sexual infidelity. Ang rason, mga tugang, is more on sexual relationship. Kaya naghahanap kita kiiba. Takun, igwa ka na ang karelasyon, mga tugang, na dahil man ka mo nagtut, mga tugang, di man databi nagtatrive an infidelity. Therefore, duwa ang nagigibot ang kasalan. Tama tabi, ano ko nagdadangog sa kungon yan si Father Kwan, si Father Aldi Compuesto, buda si Father June Marquez, buda si Father, ano yan, si Padre na, ano ni, si Padre na Polok Femia, di ba? Di ba baga nakumitot ng kasalan?
ara mo na ikaigwa ng karelasyon, maghanap ka pa iba. Sa paghahanap mo, gusto mo pang makipagdurog sa iba. Gari, pirmida ang mga tugang iyan magkataning, magkaiba. Tapambihira man na nagkakaigwa karelasyon, mga tugang, dili sa duki nangyayari. Nata tapigigibo ta. Nagkakanin din eh. Sa roda tabing research paper, mga tugang anaga-suggest, di ko garing ma-explicar ini. 1/3 of men and 1/4 of women might get involved in extra-diadic sexual relationship at a minimum once in their lifetime. Pero sabi sa mga Amerikano 70% mga tugang kan mga Amerikano na nagkakaigwa mga tugang ki relationship bago sinda ikasal. Sexual relationship bago. Imagine, alang kaunon palan, adi. Alang kaunon palan. Pero sabi kan mga eksperto, marriage and infidelity is an extremely distressing combination. But what causes infidelity? Anong kausa databi kan ano nga nang bikol kang infidelity? Ano nga nang bikol? Anong bikol daw Kenny? Paano ito na bikolon inano? Basta yun. Pero sabi, kan mga eksperto, iyan databi mga tugang, ang pinaka-common cause kan infidelity is a sense of emotional disconnection from your partner. Emotional disconnection tabi. Pasayin ta da yan ako dango ganin do ini. Ako gari kumbensido ako digdi. Hindi ka mong nagdadangog ngunyan kung bako kamuuyon ka ini. Sabi digdi, kausa da tabi mga tugang kung nata nagakaigwa ke extra relationship. Ang pigaapod na excessive use of the internet. Sobrang paggamit ki internet. Ano tabi, Mr. Chief Technician, kumbinsido ka digdi? Oral daw, pagkamata-mata mo, internet ang kaput mo, pagkamata-mata mo, Facebook ang kaput mo, pagkamata-mata mo, kachat ang hanap mo. Di ka kan makatupar? Sabi kan texter ta, sabi kan texter ta, padi, pinaloy-lubay ko sa radyo. Tabata, nag-iwal pa lang kami ni Mrs. kan sarong aldaw. Yan mako amo. Di ba? No. Internet data saro mga tugang na significant facilitators of infidelity. Nata, machat ka, makikioron ka, may Facebook ka, etc. Kaya kapambira ka magpara churo chat. Anong churo chat ding? Apod. Di ba? Kamuda, kita. Kita daan may mga agom na. Di na kita makasobra mga tugang sa pagparagamit kang social media, internet. Ang internet databi, sarong significanting facilitator kan infidelity. Di man ang adi. Di ba? Imagine, di mo man kami bid ng mga tao, kauron mo, nakikipag-uron-uron sa imo. One. Pagan sarong tao palan, mga tugang, may inability para resolveran mo ang sa imong problema, nakakatupar kang karelasyon. Adango ganin doon kong nata. Halimbawa, may problema ka, di mo kayang resolveran ang problema mo, saan mo pigi-istorya mo sa kaopisina mo, pigi-istorya mo sa friend mo, pigi-istorya mo sa konsisay, itong kahuron mo, lalo na kung opposite sex mo ito, nagkakahinulugan ka mong buot.
Running away from problems and the inability to deal with them is a major cause of infidelity. Hello? Hello po, Sir Henry. Yung Good afternoon. infidelity, yun po sa Tagalog po is pagtataksil. Pagtataksil, Apo. infidel. Yun lang naman po, Sir Henry. Opo. Salamat po, Migo, ah. Sige po, thank you po. Pagtataksil sa lipunan. Pagtataksil sa inyong relasyon. Sabi kan texter, Monsignor Henry M. Ika, dahil ka kinakakrasyan ng mga babayi. Eh, grabe yun, hapot ka ini. Siyempre, bilang kitang lalaki, natrack bang kita sa iba? Pero dahil man po abot sa punto na gigibuhon mo ang sobra asin sala. Di ba? Pero ang pag-attracta sa iba, gari appreciation of beauty. Pero dahil man abot sa punto na gari, magibo ka mga tugang kiaraw ka na bagay. Okay? Na, ito. Number 3. Porn addiction. Ang porn baga, yaon yan sa online. Kung mahilig ka dakan magaparailing hiling, iyan, may epektuan si mo, mga, malangani da, igwaki, nag-abroad na mga agom. So lalaki nag-abroad. Paguli, gari ba nagkaura ko doon naman sa abroad kung ano, ginibo sa agom. Sabi da kan agom ng babae, agom, tama na. Gusto ko nga, sudati sana. Di ba? Pero, ang internet kaya mga tugang ko na yan, di ba? Di ba? Madaling makuan iyan ng mga pornographic materials na, nako. Limit databi kita dyan. O kung bako limit, stop kita dyan. Bata nata daw yan tapag may konbaga, pag may, anapod kaan, pag igwaki. Ano nga po ito? Pag may skandal baga, kaya, ano nga si skandal ni Kwan? So, ito bagang doktor, ano ito? So, may artista baga na, tananang, careless whisper, da-da-da-da. Siya nga nito, Ding? Siya ito? Oho, nagburbali, tananang, careless whisper. Ako, iniling ko man sa nagburbaili, pero sa nagsuroser ko, dahil ko man nailing. Baga, sikat sus ko. Ba't ngunyan baga, nagkainaguman baga sa duwa, nagkalinawusan baga, di ba? Ito, pirang millions of views ito, mga tugang na nagluwas na ito. Ano pa databi? Alcohol or drug addiction. Pag parainom ka, posible kang makakua. Kumbinsido ka, DJ. Pag parainom ka, posible kang makatupar. Drug addict ka, posible kang makakua. Sa kagrupo-grupo mo, boredom. Ang boredom, databi. Labanan ang boredom. Ano nga ang boredom sa Bicol? Boredom. Boring nga ang buhay. Ano nga nga pagkaan? Boredom. Anong Bicol ni? Inggit? Ano? Nainip. Pagiging mainipin. Di ka maugma. Boring ka. Kaya gusto maghanap kibang maugma. Yan. Kulang na tabi sa maray na relasyon. Diba? Asinsiring man mga tugang an pakikipag. Ano yan? Ang ago mo, ang partner mo, harayo si mo. Living apart for a long time. Harayo. Kaya bagan mag-agom, dapat sarong kama ang pigkakaturugan, bako tabi magkaturog duman sa ibong na kama. Asinsiring man ang pangultibo da tabi, sweet revenge. Sweet revenge. Tamili so ago mo, nagibo-gibo, nagdudahan mo, nagibo ka man, pigbalos mo, iyang po mako maray. Tamiling nga so ago mo nagparapang babae, ikaw man ang lalaki ka man. Nangyari da po iyan mga tugang sa buhay ng tao. Kaya
Itaaram ta na kung ano mga tugang an mga rason kung nata nangyari yan, kay puhan tabin iwasan mga tugang an siring na bagay. Alas 5, alas 3:37, oras po sa Pilipinas, magbabalik po kita sa mahiwagang tanog, makalipas lang ganun. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ba may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Tabo? Plemex. Hika? Plemex. Plema? Iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior 1 Plus. Para sa 1 to 3 years old. Available sa 400-gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus. Para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 028 series 2022. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na, lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Mga classmates, maghirilingan na naman kita! The Legazpi Chinese High School invites you to the Golden Grand Reunion Batch 1973. The Legazpi Chinese High School Golden Grand Reunion Batch 1973 on March 9 to 11, 2023. Reminisce our good gold days and let's have fun! Other alumni are welcome to join. For more details, contact Lito Ku at 0917-208-5977 or Ana Gusayko at 0917-836-4112. The Legazpi Chinese High School Golden Grand Reunion Batch 1973 on March 9 to 11, 2023. See you, mga classmates!
Balik kita mga tugang sa programa. O, nipon sa tuyang mahiwagang tanog. Ano ito? Ano ito? Ang sa tuya tabing mahiwagang tanog, 100 pesos tabi na load. Ito po. Pero ma-text po kamo sa 0995-398-1813. Tapos smart ko po na pagte-text nindo. Nagka-diferensya so gadget na natatakudan. Di akong ibang cellphone na pwedeng mailaugan ka ito. Ma-responder pa ako. Gaday ko na nabubuksan. May diferensya na. Pero ano po ang sa tuyang mahiwagang tanog mo niya na hapon. Ano tabi, Mr. Chief Technician? Kabisado mo ang tanog? Ha? Daw. Okay. Apod po sa 0995-398-1813. Kung bako, pwede man naman sa Facebook, Messenger, tabi ano. Iapod lang. Tabi, magapod. 0995-398-1813. 0995-181-1815. Mali. 0995-386-1813. Yan. Ulit natin. Ano na? Dali na po, tako na lang Igwala lang kita kibalid 9 minutos bago tapos ang alas 4. Taon. Tabi, ang sa tuya man na health tips, hindi po sa tuya na programa. Ang pagkaturog palan, mga tugang na daing ulunan, mas maray. Ay, day. Ang pagkaturog palan, mga tugang na daing ulunan, minaresulta da tabi sa kawaran kipunggod. Nata, pag-restoryanta, nata da tabi ta ipinagrekomendar kan mga eksperto para po may biteran ang pagkakaigwan ng punggod, de kada tabi magamit ki ulunan. Yo, balikan tayo na. So, sabi kan texter ta, maray-maray nga sa smart mo, maganda po sa smart mo, pwedeng tawagan. De po ako, i-text mo na sa nangani. Luwan talaga sa smart sa mga paraapod tayo. Madali lang ta. Ano yan? Ilingon ta po kung de talaga po kaya so sa tuyang smart. Anyway, sige, mag-text na lang kung mahal ang pag-upload sa Smart to Globe. I-text na lang po nindo ako, ha? Okay, good afternoon, hen. Pigbukas ang tabi na payong. Ay, mali. Pintuan po na bakal na pigbukasan. Masyado ng maragkot. Sala. Sala po. Good afternoon, tabi. Gitara. Ay, baka manarog ko na tunog kang gitara, ha? Pigkiblit na gitara. Baka man parog ay, malulubat na lugod madali lang. Nangyari sa mauraro. Madali sana po. Sabi kan texter tang saro, ang hula ko spring kan payong. Ay, mali po. Hindi po siya. Ay, nawara lugod diretso Maray palugod ay ko niro so pangyari sa mauraro. Madali lang po. Puro na talaga abunaran nun sa tuyang cellphone. Okay, madali lang. Oni po, good afternoon sa... Ipakikon mo lang tabi kung may ukod sa Facebook na paluson mo sa tuyang monitor. Taday ko nabubuksan so sa kuyang ano yan. Sabi kan sa rootang texter, good afternoon po. Pakigreet sa mga taga-Pigkale, Legazpi City. Si Tita Yen nagdadangog po sa imongon yan. Ang hula na daw po ay spring notebook. Ay, mali po.
De, kung halimbawa makukod kang spring notebook, anong ginibo sa spring para po magtanog? Ayan po ang dapat, ha? Kung paano po kita maghula. Ito, hula ko door spring. Ay, mali po. Door spring. Saan po nakaburol si... Binarita tanay na sa nangyari kay punong barangay sa... Yun ano, condolence pa lang kay Kwan, kay classmate, pamilya ni classmate na do responsalan. Kapitan kan barangay Kwan, kan barangay do. Sus ko si classmate. Nagpaaram sa kinabahan, tulos. Ha? Bata may gusto man na kapitan ini. Nabawasan naman kitang sarong paradangog. Loyal listener niya to ini sa programa. Si Kapitan do responsalan. Tabi, maray na hapon. Tabi sa pamilya, ano yan, sa mga taga-barangay Uno, James Barrio. Ano? May nagparam pala si Kapitan kasabong aga si classmate. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, sir. Good afternoon po. Siya, kambaho siya si spring. I think so, symbol siya na symbol kang drum. Simbal sa drum. Apo, sir. Oh, sala boss. Sala. Bye-bye. So, condolence pa kasi mo aga nagprograma kita na early morning. May nagte-text sa kuya. Malita na verify ni Ans Galero. So, informasyon ano. Kaya natapos ako na di ko na nasundan. May nagpa-upload sa kuya na matasabi gari. Ay nako. Di ko aram kung may pero si classmate, di ko aram kung may namatian ini. O baka talagang ano yan, aksidente so nangyari sa iya. Condolence na lang tabi sa pamilya ni Kapitan do responsalan. Kaklase ko ni sa college. So student council may ka ito. So general, ano po nga ni kan? College Student Council. Kanaging presidente kita ka ito kang College Student Council. Buda so senior organization may ka ito. Ako ang presidente. Si Cap Doris ang kwan may ka ito. Ang sekretary ko. Siya ang sekretary may ka ito. Buda, siya buda naging treasurer pa ini sa student council ka ito. Supreme Student Council. Kaya bidbidong ko ni si Kapitan Cap Doris. Close man kami kay ning duwa. Tabi. Sige, condolence na lang ha. Di ko lang aram kung saan si pamilya. So, kani classmate bangkay iboborol tabi ano. Kan sa iyang pamilya. Okay na? Ito, good afternoon tabi. Mapagaron man ang pag-ukudon. Hello, good afternoon. At gamiton mo ng smart mo tabi. Tado man ako maapod. Si Doris ng Bugtong. Salamat. Ang hula ko po doorknob na pigpaligid. Ay mali po. Hindi siya doorknob na pigpaligid. Good afternoon po. Sura. Sandali lang ito. Umaandar pong motor sa tubig or electric water pump ay mali po. Okay na? O sige, text lang po kamo. Ano yan? Makwanta, maabangan ko ng sa inong tamang simbag. Okay, kasabag, balikan tayo sa ang health tips. Ang pagkaturog mga tugang na day kiulunan, nakakatabang dapo para day kita kipimple, day ka dapat punggudon. Ayun kong nata. Ang ulunan istaran mga tugang ki bakterya. Istaran ki mga bakterya, buda iba pang klaseng ati, ang sa tuya tabing ulunan. Kita ng mga tao, maski paghalit sa luwas, paminsan minakaturog o minahigda, mas matipon sa tuyang payo na minatama sa ulunan. Iyan na ulunan dang iyan, iyo po mga tugang ang minakausa, nag-stack nin kadakul-dakul na bakterya. Nabatang ulunan baga, bako masanapuan sa payo pigagamit. Diba? Usually, ang ulunan is designed mga tugang para sa payo, para magigda. Kundi kita, ang ulunan, kung saan tagigamit iyan. Kaya po minakausa po iyan mga tugang ki bakterya. Kaya po baka igudyan ki, dinahali ang ki pimple, ilingunin do, tabaka ang kausa databi kan mati asin maalpog na ulunan. Okay? Ukod ko tabi hen pigrarapado mo ki spring suplanggana tanog ning planggana. Sala. Ahinda.
Alas 4 na po. Maparam na kita. Maparam na kita. Tabi, magbaka. Sandali lang ilingon ta daw kung igwaki iba pang hapon. Taba ka may tuminama. Bawa kita mga tugang magpaaram mo niyan tabing hapon. Bata kadakul pa lang ka nagiiling isus ko. Paki-share daw tabi nindo. Mga konsa na, mga 10 share. Paki-share daw po. Dakulong pa nagiling mo niya na hapon sa Facebook ta. Ata baya, di ka magparailing ka Facebook. Pagdangog ka mo sa radyo sa napin mi kita mo magdangog. Yo. Kiniblit po na housing kan, electric fan. Ay, sala. Housing kang electric fan. Sala. Ay, madali na po. Madali na. Okay. Dona Janelle, maray na hapon tabi, Teresita Jacobo from Victory Village, Barangay 28, maray na hapon po. Mirna Casquejo, si Jack Bitito Belen, good afternoon. Emilina Ludana sa Bagong Bayan, Dragalbay. Yusuf Nares, water tank na pig tutubtob, sala po. Kutsara na winaragas, ay mali. Nahulog na spring, ay mali po. Okay? Okay na? O bueno? Maparam na kita, mga tugang kuana. Alas 4 na, hindi po mga tugang sa tuya na programa. Alat ko na ta, patugtugan ta sa tuyang timsong sa Indo. Mga tugang niya na hapon. 2 minutos tabi, bago mag-abot ang alas 4 ng hapon, hindi po mga tugang sa tuya na programa. Okay? Ayun, may pahabol pang simbago. Cover kang electric fan. Ay, sus ko, aranin na po. Cover kang electric fan. Haranin na po dyan ang simbag. Okay? Saga naman. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Salamat po kasi napagkantabay, mga tugang. Mabalik po ako sa agang alas 5 sa programang Morning Hear It. Goodbye. Helped keep me together and believes without a doubt